Deh, lah jam bara dio yo? Nih, Uda alun ado maanta nasi lai. Eh, kami nasi untuak antaan Uda sawah lu. Deh, ma tampek untuak Uda ko yo? Lamak samba Uda ko mah. Deh, ambiak nasi tu Uda lu. Eh, lah masak nasi mah. Samba se lah dulu nak. Lah litak Uda di sawah. Rancak yo. Tiap hari rancak mancing tu lah. Ah, lah mancing kah. Ah, tu yo. Mancing ah. Pai mancing je lu. Malah tabek ko nyo. Doi kanan. Ah, ko tabek ah. Mancing ah siko lah ya. Dak ado urang yo doh. Tu, buek kak. Ah, lah ikan. Ni ado ikan siko ko. Ai, nak ado, ni ado ikan siko ko. Ai. Lah, lah, lah. Ada ikan lah. Ko kanai ko, saruik isi mah. Alah, kuah. Ah, canglik. Ati. Kan udah. Ye. Bini eh. Mano bini ko ah? Alun makan nasi deh, tu kan. Tu sia manciang tu ko. Woi, ang tabek ka manciang tu. Urang ndak ado rumah tu dah. Ang tunggu kan, tak lain kajah samo urang mah, caliak dang. Aman mah dah, tananglah. Deh, mano lu dah tu yo? Apa udah awak ah? Neh, di ma lu dah ko mancangkua ko yo? Di ma lu dah yo? Weh, itu dah mancangkua jauah lai. Udah. Udah. Ni ndak tarang duk dah mangecek. Udah. Ndak tarang awak mangecek duk dah tu. Sia maimbau tu? Dek, adiak Uda kiro mah. Manga adiak pemberang ah. Lah panek Uda manunggu tadi ah. Mancangkua sawah se nasi dak tibo. Yo Uda pakak bana, dari tadi adiak panggia Uda ndak ado tadanga-danga tu. Iyo. Adek berang-berangan Uda baru tadanga adek Uda. Pek lah Da, makan awak lai Da, tapi paruik Uda lah lapa. Iyo, adiak lamo bana, lah panek Uda nunggu tadi ah. Capek lah Da, ha. Iyo, tunggu sabanta lu ah. Capek lah Da. Iyo, Diak ah. Deh, ko sirah bana samba dek, Diak. Padeh lah, Diak ah. Deh. Tapi ko samba kesukaan Uda, dek buek untuak Uda mah. Dek, biko lai nak sakik dek paruik Uda ko, Diak ah. Makan samba Diak ko sirah bana untuak ya. Indak, Uda. Tapi adek mambuek dengan penuh cinta untuak Uda mah, Uda. Muah. Ayolah, Diak ah. Bialah Uda makan samba Diak yang kecek Diak yang penuh dengan cinta tu ah. Deh. Yolah Da, makanlah Uda dulu Da. Adek pulang dulu yo Da. Soalnyo baju banyak alun bacuci Da. Kalau adek dulu ado adek cuci dulu Da. Ayo, Diak, elok yo. Dadah, Uda. Dadah, Diak, elok. Deh, yolah kanyang paruik ini ah. Deh. Ngaleh sek lah. Deh, baa kok sakik paruik ko. Deh, sakik bana paruik ah. Sasak garayie ko mah. Deh, jauah lah banda ujuang tu mah. Deh, pai santa lu ah. Deh, sakik bana paruik nah. Deh. Deh, siko ciek nah. Deh. Eh, angek aia ni. Mano ampek mandi-mandi cak eh. Bang Alu, Tek. Iyo, Nak. Eh, angek ari lai. Mano basuah muko mandi-mandi. Eh, angek ari lai. Eh, ado banda aia. Mandi apo tu? Eh, baju ado baok, eh. Basuah muko ciek lu. Aduh. Jadi dingin aia nak. Sero angek-angek tu. Ndeh, ko kuniang-kuniang apo ko? Bau nah. Ciek sia? Sia nan taciek ateh ko? Woi, manga tacirik ateh tu? Eh, Uda nan salah. Lah jaleh urang tacirik di ateh, cuci muko di bawah tu. Lah lamo dio, ha? Manga Uda berang ko. Jaleh urang tacirik. Manga tacirik ateh tu? Nampak den cuci muko den di bawah dang. Lalu cirik ang bawah nyo. Manga Uda nan berang? Jaleh den dulu cirik pado Uda lai. Uda baru tibo tu, nampak urang tacirik di ateh Uda tu. Cuci muko Uda di bawah. Urang cakak tu. Cakak tu, yo. Woi, dimbayang, woi. Woi, manga dah, woi. Lah, lah. Manga tu? Tacirik, nyo tacirik ateh, den cuci muko bawah. Oh, kurang aja bajau. Cuci muko. Sia salah dah. Ndak tahu dah. Bayang dah. Sandal ko malah. Tapi den cuci muko bawah, den cuci ateh lah. Lalu cirik kuniang sore pado itik den, yo. Batuka ikuang oleh. Manga lah paja ko mamakak se yo. Eh, jan bayang oleh. Oi, manga kalian macakak di siko, ha? Iko teh, awak cuci muko, awak nyo tacirik teh. Kurang aja teh. Eh, dulu den cirik ateh, mah, ateh nyo. Inyo se baru tibo cuci muko, nampak den cirik ateh nyo. Ah, ko nyo lari awak dari tadi teh. Awak cakak nyo lari, entah manga siko. Ah, kalian bacakak baduo di siko. Ah, manga di siko? Wak manciang bawah tu di tek ah. Nampak duo ko cakak, ikuik lo saketek. Oh, waang nan mamanciang kolam den. Patuik lah ilang ikan den salamo ko dek ang, waang nan mamanciang. Ang baduo, manga lo bacakak di siko? Jago anak den beko dek suaro ang tu. Etek pamberang, eh, etek pamberang, eh, etek pamberang. Oh, ado nan cimean. Den bayang jo tarompa ko. Eh, berang mah etek, eh, gaek, eh, gaek, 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 berang. Manga tu, oi? Iyo. Aman mah dah, dah, ah, gitu doh. Hah? Ni nak barang adu dah, macam. Udah! Duo kali lah, Mak. Manga cuci muko ateh duo nampak den lah. Dulu lah den cirik pado Uda, eh. Dulu lah den cirik pado Uda, pado, eh. Cakak. Uda, Uda urang, Uda limo anam. Yo, bang, kecek lah, satu, dua, tiga, eh, kantuik. Lah. Ang ciek, tacirik lo di ateh tu. Lah jaleh, aia banda ko, aia lah kolam den. Lah bacirik ikan den tu, ah. Yo, sikit parik detek deh. Oh, waang nan mamanciang ikan den. Patuik lah ilang kolam, eh, kolam. Lari, lari, lari. Eh, sikit, bang. Oh.